Aap, erniinnannguaq. Unamminerit 16-issaat. Pulje 1-imiittut B-67 aamma Pisoqasaat. Qasigiannguaninngaanneersut. Unammineq aallartissaaq. Pisoqasaat aallarteqqaassapput. Dommeriupput Gabriel Christensen aamma Lars Frederik Lundblad. Unammineq aallartippoq. Pisoqasaat maannakkut periarfissarsiorlutik. Ai. B-67-ermiut arsaq anisimmassuk maannakkut. Aqqalu Zeeb Lars Iversenimut, kisiannili aamma Gideon L. Kleistip anisimmagu. Pisoqasaat sinaaninngaanniit ilummut Aqqalu Zeeb, Lars Iversen. Lars Nielsen maannakkut sinaaninngaanniit ilummut. Suuq. Kaarali Filemonsen periarfissarsioraluarpoq kisianni. Ai. B-67-imi Peter Knudsen, uanga anisinnarmagu. Pisoqasaat sinaaninngaanniit aallartitsipput, kisianni Peter Titussen maannakkut periarfissarsioraluarpoq aamma iluatsinnagu. Lars Iversen isertitseriarpoq kisianni måli sineqqutilaarlugit. B-67 Kaali Mathiassen maannakkut målimi neriussuuvoq. Peter Titussen siumut tunniussaa iluatsinnagu. Lars Iversen maannakkut periarfissarsiulerpoq. Lars. Nick. Ui. Pisoqasaat arsaq suli tigumivaat. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Suli Pisoqasaat tigumivaat. Lars Iversen. Lars Lennart. Ai, ala. Kaarali Filemonsen. Isertitseriaraluarpoq kisianni måli saneqqutiinnarlugit maannakkut B-67-ermiut. Peter Knudsen periarfissarsiorpoq. Ole. Ole-unngilaq. Jakob Fleischer maannakkut periarfissarsingajappoq kisianni arsaq animmat Pisoqasaat arsaq tiguaat. Lars Iversen. Siumut Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb. Ai, ala. GSS-ermiut arsaq tiguaat kisiannili Lars Iversenip iluatsinngilaa, ala, Lars Nielsenip isertitseriakkani iluatsinngitsooraa maannakkut. B-67-ermiut måliminngaanniit neriussissapput. Kaali. Pisoqasaat arsaq tiguaat maannakkut Aqqalu Zeeb. Lars Iversen. Lars Nielsenimut, Lars Iversen, Aqqalu Zeeb. Lars Iversenimut. Karl Frederik Bjerg, Lars Iversen. Siumut, ai, ala. Isertitseriarpaa målmandip, Kaali Mathiassenip. Arsaq anisimmagu maannakkut. Pisoqasaat hjørnerput kisiannili iluatsinnagu maannalu tullu B-67-ermiuni. Nummer 10. Tassalu Knud Jens Lennert isertitsivoq, taamaalilluni B-67 ataaseqartillugu. Pisoqasaat maannakkut arsaq aallartippaat. B-67-ermiut maannakkut periarfissarsioraluarput kisianni iluatsinnagu. Lars Nielsen, pisoqasaat. Lars Nielsenip qulaatigut tunniuteriarnerlorlu. Målmandip tiguinnarpaa. Ai, ala. Aqqalussiip periarfissarsingajaapput isertitsinissaminnut. B-67-ermiut kisianni arsaq iluatsinngitsoorlugu anisimmassuk sinaaninngaanniit Harald Nielsen. Pisoqasaat maannakkut iserpoq. Periarfissarsiorlunilu. Lars Nielsen. Periarfissarsiorpoq. Kisiannili B-67-ermiut Peter Knudsenip anisimmagu maannakkut Pisoqasaat. Periarfissarsiulerput, ai. Harald Nielsen. Tunniunnerlungajaappaa Aqqalusiip maannakkut periarfissarsiorpoq. Ala. Målmandip tigullugu. Kaali Mathiassen siumut. Aana Peter Knudsen. Ai, ala. Knud Jens Linnertip arsaq anisiinnarpaa. Nalunaaqutaq unitsikkallarneqarpoq arsaq. Kanunga animmat. Aqqalusiip periarfissarsiorpoq. Ai. Ala, aap. Aqqalusiip Gideon L. Kleist. Tuiatsigut tigumisimammagu maannakkut B-67-ermiut frisparkerput. Peter Titussen periarfissarsiorpoq kisiannili Lars Nielsenip attorlugu anisimmagu. Maannakkut B-67 sinaaninngaanniit isimmitsigissaaq. Peter Titussen. Peter Knudsenimut Peter Titussen. Manna Kaiser. Jakob Fleischer periarfissarsiorpoq. Maannakkulli Pisoqasaat. Maannakkut Pisoqasaat måliminngaanniit Karl, ja. Lars Iversen. Periarfissarsiorpoq. Lars Iversen isertitseriaraluarpoq. Lars Nielsen maannakkut arsaq tiguaa. Pisoqasaat periarfissarsiorput Lars Iversen. Ai, Lars Iversenip Karl Filemonsenimut tunniunnerliortorlugu arsaq animmat maannakkut. Måliminngaanniit B-67-ermiut ingerlatsipput. Nuka Peter Ottosen periarfissarsiorpoq. Ole Rasmussenimut, Ole Rasmussen. Ala, isertitseriaraluarpoq kisianni målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Nielsenip tunniunnerlioraa. B-67-ermiut Jakob Fleischer taata tiguaa maannakkulli kisianni Pisoqasaat anisimmassuk B-67 sinaaninngaanniit Jakob Fleischer. Nuka Peter Ottosen. Gideon L. Kleist, periarfissarsiorpoq Jakob Fleischerimut. Jakob Fleischer aamma. Gideon L. Kleist, suli periarfissarsiorpoq. Ai. Gideon Kleist. Jakob Fleischer iserteriarpaa kisiannili målmandi annaallugu suli arsaq ingerlappaat kisianni målmandip maannakkut tiguaa. Pisoqasaani Lars Nielsen periarfissarsiorpoq. Lars Nielsen, Gideon L. Kleistimit arsaarneqarpoq. Ai, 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 målmandi eqquinnarlugu Gideon L. Kleistip maannakkut Pisoqasaat saassusseriasaarnermikkut Lars Iversenip Lars Nielsen tunilanniuk. Taamaalilluni Lars Nielsen isertitsivoq unammisut naligiissilerlugit 1-1. Minutsit tallimat sinnilaarlugit unammineq immikkoortua naammassisussaavoq. Tamarmik ataatsimik isertitaqarput. B-67-ermiut periarfissarsioraluarput kisiannili iluatsinnagu. Aqqalu Zeeb, Lars Iversen. Aap, B-67-ermiut. Manasi Keisler isertitsivoq, taamaalilluni unammisut nikingassut taasiunngoqqippoq. B-67 marloraarmat Pisoqasaat ataaseqaqqasut. Karl Iversen, Elias. Lars Iversen. Aqqalu Zeeb tunniunnerliugaa animmat. B-67-ermiut måliminngaanniit. Gideon Kleist. Peter Titussenimut, Peter Titussenip. Knud Jens Lennert, maannakkut sinaaninngaanniit. Nummut, Gideon Kleistimut. Peter Titussen tunniunneqaraluarpoq, kisianni Pisoqasaat tiguaat. Aammali iluatsinnagu. Gideon Kleist. Knud Jens Lennert maannakkut periarfissarsiorpoq. Anisimmassuk Pisoqasaat maannakkut ilummut. Gideon Kleist. Peter Titussen. Knud Jens Lennert, Gideon. Gideon Niliunngilaq. Peter Knudsen, nummer 5. Pisoqasaat maannakkut ilummut isimmippaat. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Kisianni iluatsinnagu Peter Titussen. B-67-ermiut tiguaat. Peter Knudsen. Ala. Iluatseriarpaa kisiannili animmat maannakkut Pisoqasaat. Arsaq ingerlatilerpaat minutsit pingasut. Pingasungajaat mingataaleerput Jens Madsen. Periarfissarsiorpoq. Lars Knudsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb. Lars Iversen. Harald Nielsen. Lars Iversen. Ala. Lars Iversen isertingajalluinnarpaa. Aqqalu Zeeb. Harald Nielsen periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeebip Lars Nielsenimut tunniuteriaraa iluatsinneqanngilaq, Knud Jens Lennertillu. Arsaq tigullugu. Aamma målmandip avammut anisikkaa maannakkut B-67-ermiut. Titarnerminngaanniit ilummut isertitsissapput. Ole Rasmussen maannakkut piareersarpoq. Knud Jens Lennert. Siumut, ala. Maanip siumunnga Lars Nielsen niaqquminik Aqqalu Zeeb isertitseriaraluarpoq, kisianni mål saneqqutilaarlugit. B-67-ermiut maannakkut måliminngaanniit aallartissapput. Kaali. B-67-ermiuni Inunnguaq Fleischer isersimavoq. Aamma. Ui. B-67-ermiut iluatsinnikkaat maannakkut Pisoqasaat. Lars Iversen siumut isertitseriarluni. Peter Knudsenimit asserneqarmat maannakkut Pisoqasaat. Kaali Filemonsen sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissaaq. Lars Iversen iluatsinnagu. Jakob Fleischerip sulinavissumik isertippaa. Taamaalilluni B-67-ermiut pingasoqarput. Pisoqasaat suli ataaseraqqasut. 30 sekund immikkoortoq siulliup naammassinissaanut. Nuka Peter Ottosen periarfissarsioraluarpoq. Aammali Pisoqasaat kingulliullutik attorsimammassuk maannakkut Jakob Fleischer sinaaninngaanniit Gideon L. Kleist tunineqaraluarpoq iluatsippallaarnaguli. Kisianni massakkut Gideon L. Kleistip aamma iluatsippaa. Nuka Peter Ottosen. Siumut qulaatigut. Jakob Fleischer, ala målmandilli attorlugu. Lars Iversen, ala taamaalilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. B-67 pingasoqaqqapput. Pisoqasaat ataaseraqqasut maannakkut pauseqallarpugut. Kingussaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Ilinannguaq immikkoortup aappaat aallartissaaq. B-67 aamma Pisoqasaat qasigiannguaneersut unamminerat. B-67-ermiut aallartissapput. Jakob Fleischer maannakkut aallartippoq. Nuka Peter Ottosenimut ilaatigut aamma målmandimut tunniutiinnarlugu. Aqqalusiip Lars Nielsen. Pisoqasaat periarfissarsiorput, qulaatigut Peter Knudsen anisimmagu. Pisoqasaat sinaaninngaanniit Lars Nielsen. Aamma tunniunnerliorlugu illuatugaani anisinnarpaa. B-67-ermiut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput. Nuka Peter Ottosen. Jakob Fleischerimut. Jakob periarfissarsiorpoq. Peter Knudsen. Ja, Nuka Peter Ottosen. Pisoqasaat maannakkut periarfissarsiorput Lars Nielsen. Ai, ala, Aqqalusiip. Aammalu Lars Iversenip. Immitaa Peter Knudsenip anisimmagu maannakkut. Pisoqasaat hjørnerput. Aqqalusiip Lars Iversen. Ai, aamma anguerinngitsoorlu tunniunnerliortuulaaramiuk. B-67 sinaaninngaanniit maannakkut isimmitsissaaq. Peter Titussen periarfissarsiorpoq. Ai, aammalu Aqqalusiippimit. Aqsaarnaqarpoq Lars Nielsen periarfissarsiorpoq. Ai, ala. Peter Titussenip anisimmagu maannakkut Pisoqasaat. Aqqalusiip Lars Nielsen, Lars Nielsen isertitseriaraluarpoq kisiannili måli uniugatsiarlugit. Ole Rasmussen maannakkut periarfissarsiorpoq. Lars Nielsen siulliuffigaluarpaa kisianni. Aap, tungaaninngaanniinngooq. Maannakkut Pisoqasaat. Frispark. Qaqortut Pisoqasaat. Frispark. Aqqalusiip Lars Nielsenimut. Aqqalusiip Elias Karali Filemonsen. Peter Titussenip. Qulaatigatsiarlugu isimmitaa animmat. Maannakkut Karali Filemonsen sinaaninngaanniit Lars Iversenimut. Aqqalusiip periarfissarsiorpoq. Lars Iversenimut tunniuteriarlugu kisianni Pisoqasaat suli arsaq tigummivaat. Lars Nielsenip Peter Titussen aamma akeqqaminut tunniutiinnarlugu Aqqalusiip Karali Filemonsen, Lars Iversen. Karali Filemonsen isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. B-67-ermiut maannakkut måliminngaanniit alussapput. Gideon L. Kleist, imaluunniit Peter Knudsen. Taakku assingipajaarami paarlattooqqaakka ilaannikkut. Peter Knudsen maannakkut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissaaq. Jakob Fleischer tunineqaraluarpoq iluatsinngitsoorpaali. Harald Knudsenip Aqqalusiippimut Lars. Gideon L. Kleist. Sumik imaluunniit Inunnguaq Fleischer. Allaatigut pineqarsimammat B-67-imut frispark. Inunnguaq Fleischer siumut. Knud Jens Lennertimut. Peter Titussen. B-67-ermiut periarfissarsiorput. Peter Titussen tunineqarpoq, iserteriarpaa kisianni målmandi eqquinnarlugu, aammalu. Ala. Peter Knudsen. Iluatsitsingajaavippoq. Kisiannili pinerliortoorlugu. Pisoqasaat maannakkut ingerlatsipput. Lars Nielsen. Nummer 6, Hans Peter Didriksen, maannakkut sinaaninngaanniit. Peter Titussenilli anisimmagu Pisoqasaat. Maannakkut sinaaninngaanniit Hans Peter Titussen. Didriksen. Periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Maannakkut måliminngaanniit B-67. Periarfissarsiorput. Knud Jens Lennert. Nuka Peter Ottosen. Periarfissarsiorpoq. Knud Jens Lennert, Nuka Peter Ottosenimut. Ai, aamma tunniunnersortooraa Aqqalu Zeebip tiguaa. Kisiannili Ole Rasmussenimit arsaarneqarpoq, aammalu Ole Rasmussenip tunniusseriakkani iluatsinnagu Harald Nielsen. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Kingumut Carl Frederik Lerch iserpoq. Siumut Lars Nielsen. Periarfissarsingajaavippoq. Kisiannili B-67-ermiut anisimmassuk. Carl Frederik Lerch maannakkut ilummut innutsivoq. Oj, Lars Nielsen. Carl Frederik Lerchimut. Lars Iversen, Aqqalu Zeeb. Lars Iversen maannakkut periarfissarsiorpoq. Kisiannili iluatsinnagu maannakkut B-67-ermiut sinaaninngaanniit Ole Rasmussen ilummut isimmitsissaaq. Nuka Peter Ottosenimut, aamma Nuka Peter. Ilimmitani avammut anisinnarpaa. Carl Frederik Lerch. Karli Filemonsen. Lars Iversen. Isertitseriarpoq kisiannili Nuka Peter assermagu arsaq anisillugu. Pisoqasaat ilummut isimmitsissapput. Lars Iversen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aali aammali iluatsinngikkaat kisiannili Carl Frederik Lerchip Lars Iversenimut. Lars Iversen periarfissarsiorpoq siumut. Karli Filemonsen isertitseriarpoq kisiannili målmandi eqquinnarlugu. Maannakkut B-67-ermiut arsaq anisimmassuk. Carl Frederik Lerch ilummut Lars Iversenimut. Lars Iversen periarfissarsiorpoq. Qulaatigut Aqqalu Zeebimut tunniusseriaraa. Kisiannili B-67 imaluunniit Pisoqasaat. Qulaatigut qanoq immata maannakkut B-67-ermiut. Peter Titussenertaa siumut. Knud Jens Lennertimut, Peter Titussen siumut. Ala. Peter Knudsen. Tunneqanngikkaluarpoq kisiannili arsaanimmat Pisoqasaat maannakkut arsaq ingerlappaat Aqqalu Zeeb. Karli Filemonsen. Aqqalu Zeeb. Lars Iversen. Aamma tunniunnerliortorlugu B-67-ermiut tiguaat Peter Titussen siumut aammali Peter tunniussaqanngitsoorluni iliminik maannakkut Aqqalu Zeeb sinaaninngaanniit Karli Filemonsenimut. Karli Filemonsen. Carl Frederik Lerch. Siumut tunniunnerliorpaa Peter Knudsenilli arsaq tiguinnarlugu. Knud Lars Lennert. Peter Titussenimut. Siumut Knud Lars Lennert. Imaluunniit Knud Lars Elias. Knud Jens Lennert. Peter Titussen. Knud Jens Lennert. Periarfissarsiorpoq, aamma tunniunnerliortorlugu Karli Filemonsen tigummagu maannakkut Pisoqasaat periarfissarsiorput Aqqalu Zeeb. Op. Kisiannili iluatsinngitsoorlugu. B-67-ermiuni Peter Titussen maannakkut periarfissarsiorpoq siumut. Jakob Fleischerimut tunniukkaluarpaa kisianni Jakob iluatsinngitsoorlugu. Aqqalu Zeeb, Harald Nielsen isertitseriaraluarpoq kisiannili målit saneqqutiinnarlugit. Kaali Mathiassen siumut. Ai. Pisoqasaat aamma iluatsinngitsoorpaa siumoornerani. Arsaanimmat maannakkut målmandinngaanniit Kalle Mathiassen. Nuka Peter Ottosenimut. Nuka Peter. Aamma tunniunnerliorpaa. Lars Iversen. Louis Rasmussen isertinnaarsimavoq. Pisoqasaat suli tigummivaat Aqqalu Zeeb. Harald Nielsenip. Iluatsinngikkaa B-67-ermiut anisimmassuk. Aqqalu Zeeb maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai, ala. Pisoqasaat suli ingerlappaat maannakkut målmandiittuat. Pisoqasaani Lars Iversenip niaqummillugu anisimmagu maannakkut B-67-ermiut sinaaninngaanniit. Ilummut. Jakob Fleischer isertitseriarpoq, ala. Målmandilli annaallugu. Ai. Aap. Målmandi tigunerliortoorlugu. Titarneq immuunneqoqqisaanngitsoq. Tigunerliortoorlugu arsaq anillatsittooramiuk maannakkut frispark. B-67-imut Jakob Fleischer maannakkut simitsilerpoq. Jakob Fleischer. Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter. Ai, aammalu Harald Nielsenip anisimmagu maannakkut B-67-ermiut hjørne, Jakob Fleischer. Ole Rasmussenimut, Ole Rasmussen iserteriarpaa kisiannili målit umiinnarlugit. Niels Jakob Skage. Pisoqasaat målinittuat siumut. Jousani iluatsinngitsoorpaa, tai, ala. Ai, Jakob Fleischer isertitseriaraluarpoq kisiannili måli sanaqqutiinnarlugit. Maannakkut aamma suli. Nuka Peter niaqquminik anisimmagu Pisoqasaat sinaaninngaanniit. Kaarli Filemonsen maannakkut Lars Iversenimut. Lars Iversen periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb. Harald Nielsen. Harald Nielsen iluatsinngitsooraat maannakkut B-67-ermiut Jakob Fleischerip anisimmagu. Aqqalu Zeeb. Hjørnerpoq Lars Iversen. Ai, ala. Aammalu anivoq. Aap, kisianni B-67-ermiut målimiit attorsimammagu maannakkut. Pisoqasaat. Kaarli Filemonsen. Sinaaninngaanniit ilummut. Lars Iversen. Periarfissarsiorpoq Lars Nielsen. Lars Iversen. Målmandiminnut Niels Jakob Skage. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq Lars Nielsen. Aamma naak. B-67-ermiut. Sinuat maannakkut Nuka Peter Ottosen periarfissarsiorpoq. Inunguaq Fleischer. Tunneqaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Aali. Lars Iversen. Aqqalu Zeebimiit Lars Iversen tunneqaraluarluni. Kisianni iluatsinngitsoorpaa. Anisinnarlugu. Lars Iversen tuullatsiarmat maannakkut unammineq unitsikkallarneqarpoq aammalu paanip avataanut anilluni. Unammineq aallarteqqinneqarpoq, Kaali Mathiassen. Hans Peter Didriksen. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Oj. Knud Jens Lars. Ja, Knud Jens Lennertimilli. Arsaarneqarluni aamma frisparkertinneqarput maannakkut B-67-ermiut. Aqqalu Zeebip tunuaniit. Ai, ala. Arsaq aamma anivoq Peter Titussenip siumunngaluaraa. Maannakkut Karl Frederik Lerch sinaaniit Aqqalusiip. 28, 25 sekundiinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. B-67-ermiut arsaq anisimmassuk maannakkut Hans Peter Didriksen sinaaniit maannakkut ingerlatsivoq aamma. Hans Peter Didriksen kisianni ilimi tunisaqarani. Arsaq anivoq. 3 sekund. Aammalu unammineq naammassivoq. Taamaalilluni B-67 pingasoqarlutik ajugaapput, Pisoqasaat ataasiartut. Tullinnguutissapput unamminerit suttanissaanni pulje 2-miittut, tassalu GSS aamma N-48 Nagdlunguaq. Taqqiisa pauseqarlarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk.